The Club Junta, DC building better Presidenti Africa. wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimayimirira othodwawo, the underprivileged, marginalized, anthu amene akuvutika mu dziko lawo limene anayenera kuti azikhalamo mwamtendere mokondwa bwino, koma adakavutikabe amalawiwo. Ndipo president wawoyo ndine, ndipo sindidzakusiyani kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Kukhala ndi mavuto amene mukukumana nawo mu dziko lanu, do not hesitate, koma mumpeze president wanu amene amayimirira anthu osauka. Lero ndiulula zimene Mulungu wandinong'oneza zokhuzana ndi kafukufuku wa ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena 80. Ndipo uthenga umene ukuyenera upite ku boma, ku parliament, komanso komiti yonse imene ikuyendesa kapena ikufufuza za ndege imene kuti idagwa bwanji. Makamaka inu awota nyamilandu ngati acheya, mukuyenera mutenge uthenga uwu kunena kuti uja wa misala uja walankhula, uja wopenga uja walankhula, chifukwa zimaoneka ngati za misala choncho, zimaoneka ngati za kokeni. Mwina ndikusaphunzira kwa anthu ena amaona ngati chifukwa chakuti sitinaphunzire ena ife, ndiye zimene tikunena zimakhala kuti ndi zachamba kapena zopanda ntchito. Koma uthenga umene muutenge very very seriously, makamaka inu awota nyamilandu. Chifukwa tu kafukufuku ameneyi anakhazikitsidwa ndi boma m'nyumba ya parliament ndi cholinga kuti anthu adziwe zenizeni, andizikhala bwino kwambiri zitakhala kuti zayenda mutamvera malangizo, zitakhala kuti zayenda mmene zingayenderemo, kuti anthu adziwe kuti chidachitika ndi chani. Ndipo ngati anthu ena ake anatengapo mbali, kakhale koyamba ndi kosiriza muno Malawi kupangika zopusa, kunena kuti anthu azingophedwa chisawawa, anthu azingosowa, akaphedwa kumapanga makafukufuku onamizira, koma zenizeni zosadziwika. Choncho uthenga uwu mama uno ukupita kwa inu awota nyamilandu, ukupita ku komiti, ukupita ku parliament, ukupita ku boma, komanso ku Malawi polisi, kuti mumve zimene nditi ndikuuze ndi zimene Mulungu wandiuza. Ndipo zili ndi inu, musazitenge kapena muzitenge, koma izi ndi zimene Mulungu wandiuza. Takhalani pompo. Koma tisanafike kumeneko, ndikufuna ndikutengereni ku Umozi Park, ku BICC, kumene ndi malo amene anyamulanso flag ya dziko lino, kumene ku hotela imene ya BICC kapena ku Umozi Park, kumene anthu ambiri opambana 100 akudandaula agwidwa njakata chifukwa chokuti makontrakt yawo, amakamaka anthu amene amapanga ma business ang'ono agwidwa njakata chifukwa cha makontrakt yawo ogulisa kumene ku tomato, anyezi, minkhaka, masamba. Munthu tunzimayi ochokera kwa Kauma, ochokera ku 23, ochokera ku Nchesi, ochokera ku Ntandire, ndi amene tiwakulira leroli chifukwa chonena kuti management ya ku Umozi Park yatenga contract ya masamba, ka business kang'ono kamene kamampangisa nzimayi kupeza 200, kamene kamapangisa enache kuti akamujese mwana, akalipire renti, atumize ana ku sukulu. Lero contract ja ampasa munthu mmozi. Ndipo amene timanena kuti ku Malawi kuno timaphikana tokatoka, timapwetekana tokatoka, ku Malawi kuno sitikondana. Contract imene iyi atenga imene imachita kata anthu over 100 amene amachita benefit kuzera ku Umozi Park, ku President Hotel, ukagulisa zinthu zawo zosiyana-siyana. Atenga contract yonse ndikumpasa mwenye wa KIPS, ndipo akuchita supply zinthu zimenezi ndi mwenye Kanyemba, Nandolo, chana, kachani zonse, anyezi, kabichi, akuchita supply ndi mwenye mmozi wa KIPS. Anthu onse over 100 ndiye kuti panopa amene wawa manja awo agwidwa njakata, anthu owo mabanja awo tikunena panopa avutika chifukwa management ya BICC kapena Umozi Park imene yabwera posachedwa pa iyi, yasankhidwa iyi, yachosa anthu osewa,
amene tu ankadalira kuti kunja kukacha tikapitipita tikaode zinthu zathu kunsika wa bypass, tikaoda zinthu zathu munsika wa Lilongwe, kapena iyayi uyo kupita misika yayi ina ndi ina imene ndiyozungulira kugula tindiwo, kugula utaka, kugula nsomba, ulendo ukachita supply ku Mozambique. Lero management imene iyi yapanga zinthu zosakhala bwino kwacho sa anthu onse 100 ndikutenga contract ndikumpasa mwenye, ndipo mwenyeyenso amati akabweresa katundu uja akumachajapo transport, pomwe anthu awawa anthu 100 wa amangobwera kudzachita supply zinthu zawo, kayatenga tomato, kayatenga tanaposi, kayatenga nyemba, kayatenga kabichi, anyezi, basi akachita supply transport imakhala yauka, koma mwenye uyuyu transport iso akumachaja chifukwa akamanena kuti transport yadula. Ku Malawi ndi ziko losangalasa kwambiri, ziko limene sitimakondana tokha, timakonda anthu obwera, anzathu tikumapondereza. Nsanje inakula kwambiri, osazayiphokesa nyimbo ija ya national anthem ija, nyimbo imene ija imakamba zenizeni, ndipo tazionera ku Mozambique pamene Amalawi amene ndi anyake ya ziko akuzunzika kwambiri. Nkhani ina imene ndikufunanso lero ndikulankhuleni tilowabe mu Lilongwe momo, makamaka ku Central Region Water Board. Central Region Water Board ndi bungwe limene limapereka madzi mu chigawo chimenechi chapakati, ndipo imalemba anthu kapena inalemba anthu osiyanasiyana amene amathandizira kuti nkhani zoperekera madzi kwa anthu zikhale zosayimayima. Koma tikunena pano anthu ogwira ntchito aku Central Region Water Board akuthana mwezi uno wa 4 lwasanalandire. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuganizira anthu enawo amadalira pompo kuti nawonso alipire renti, adyese mabanja awo, atumize ana ku sukulu, aone za moyo wa siku ndi siku, amadalira kandrama komweko kasalale. Ndiye mukamukhazike munthu mezi 4 akakhale kudeza, akakhale kusalima, akakhale ku Mchinji, akakhale ku Dowa, akakhale ku Ntchisi, akakhale ku Kasungu, koma munthu uyo opanda ndalama, opanda salale. Panafunikira kuti akuluakulu aku Central Region Water Board muganizirepo msanga chifukwa zimene mukupanga zini nkhanza. Andiso ku Central Region Water Board konko kuli anthu a temporary amene tu analembedwa ntchito mwa temporary, andi malamulo a ntchito za temporary ndi 6 months. Koma titati tipite mukapita ku Central Region Water Board kuli anthu amene tu ali pa temporary koma agwira zaka 10, agwira zaka 15, agwira zaka 17. Kuti chimenechi chimakhala chani? Kumaphwanya malamulo athu omwe zimangoziwikiratu kunena kuti a Ministry of Labor kuno ku Malawi iya nkhala pa pepala. Ngati kunali minister amene akaenda ndi yemwe uja Vitumbiko Mumba uja ndikumaona kuti anthu akugwira ntchito bwanji. Ku Malawi kuno tatayirira koopsa, andi sindikudziwa kuti kodi Malawi yazamva liti kukoma. Panafunikira kuti tipange machawi ngati ziko, tinayenera tione kuti kodi anthu athu ogwira ntchito akuchitidwa treated bwanji. Even olo mahotelo omwe tinenawo, mahotelo omwe tinenamo, even maloji, restaurant, guest house osiyanasiyana, anthu amene akugwira ntchito mmene momwe akuvutika koopsa, akulandira salary ena 50,000, mwina mabwana abwino kumapasa ena 100,000, koma moyo wa lero oli 100,000 ukangotengapo 10 masala chani. Yomweyo akalipire rent, yomweyo ang'anire moyo wa siku ndi siku wa pabanja pawo. Mukanaganizira mabwana komanso baboma mukanakhala ndi machawi kumachita monitoring zinthu zimene zikumaona kodi anthu aku ma estate akugwira ntchito bwanji. Chifukwa cha iveniso ku ma estate akutcholo ndi kumulanje izizi zomalemba anthu mwa temporary ati kuopa pension. Kodi nkhani ndi pension zimene zizachulukira kwambiri kuwalemba anthu 3 months 2 months kwachosa. Ena ndi amene wawawa aku Central Region Water Board. Even oloku Eskom zimene ziziliko, ku Malawi Housing zimene ziziliko, kuwalemba anthu ati ya ntchito ya temporary koma ndi kuwalemba zaka mwina 8 ali akali pa temporary, zaka 10 ali pa temporary. This is very bad. And sizinayenera kumapangika zimezi mu ziko la democracy. Panayenera kuti akuluakulu mutengepo gawo muyang'anire zimene zizi kunena kuti anthu ambiri akuvutika, anthu ambiri akudandaula
kunena kuti alembedwa ntchito za temporary koma ntchitozo mala moti akhalepo 6 months aone kuti kodi performance ili bwanji kapenanso mwathesere contract mwalembe ino ayi mukuwasunga anthu aja zaka zosatira zake ndi zimenezi. Nkhani yathu yayikulu ya lero ndi yakafukufuku wa ndege ya Chilima ndi anthu ena 8 amene anamwalira. Nangofuna ndikuwuzeni inuyo makamaka acheya a polisi komanso a parliament kunena kuti kuli za chinyengo zimene zikuchitika komanso maploti osiyanasiyana amene ngati simuthamanga kapena simuyang'ana msanga muona kuti kafukufuku ameneyi angokhala kafukufuku koma opanda phindu, ndipo mukapusa enanso amukafukufuku mu makamaka ma members of parliament azaphedwanso nawo. Kuli uje ni chiwembu chimene chikukonzedwa ndi chipani china kunena kuti kafukufuku yakafika pakati ayambe kuukira asadzavomereze zosatira za kafukufuku ameneyi, azimuderera cheyayo, akamapanga zinthu zawo azikhala ngati akumuzuzula cheyayo. Kodi tu zinthu ziliko tu zambiri, ndalama tu zikutulukatu, even olomboni zimene zikuperekera zikuchita appear before this committee, mboni zambiri zizalandira kale ndalama, motero kuti aboma komanso inu acheya mukhale anthu a serious, otherwise kafukufuku amene yangoononga ndalama palibe chimene ziko liti lizapindulepo. Izi zikanakhala zabwino kwambiri kunena kuti izi zophanazi zikhale koyamba ndi komaliza. Angati imfa imene inachitika ndi Chilima ija akhale kuti aina anatengapo gawo, akuyenera kuti anthu amene they must face the law. Koma ayi ndithu even mukaone anthu amene akupanga kafukufuku ka committee security to alibetu. Ino nthawi ija yazisankho ija anthu aja amalonderedwa ndi apolisi nkati. Lero mukamona member of parliament amene ali mu committee ija alibe akumanyamuka ikha pagamoto kumapita kwawo, kulitu maplani opsa. Ndipo ngati inu apolisi simupereka, ndikunena tu inu area fete aluhanga ndi azinzano matopu of ujeni police officers mukanaeni amupereke anthu amene alipo khandi 16 khandi 17 apolisi 16 angakuvute nini futi zawo kumapasa amene jakuwapasa chitetezo, chifukwa kukubweraku kukhala zinthu zoopsa, chifukwa kafukufuku jakupita notu siona kuti ayambe kukoma zenizo ziyambe kutuluka. So ngati simusamala muziwe kunena kuti pamene mukukafufuza za imfa ina mukakonzakonso imfa ina, chifukwa anthu amene ajakhonza kuphedwa. Komanso kuwaperekedwa ndalama ena ayamba kale kuimba nyimbo zochita discredit kafukufuku ameneyi, ndipo kufunso kumafunsa kuti anthu okafukufuku yosana ati adakali nkati chimene mukututumukira ndi chani? Amanena kuti neba nkhani sinali yako wekha ongoyamba kulalata, pali achipani china chake chimene chikututumuka kwambiri ndi kafukufuku ameneyi, ndipo chapereka ndalama kwa atola nkhani, kwa anthu ena ache ma activist amene mitu yawo simayenda bwino, chapereka ndalama kwa anthu osiyanasiyana ma social media influencers, chapereka ndalama kwa anthu osiyanasiyana kuti azinyozesa kafukufuku ameneyi komanso even ma members ammenemo. Koma amene ali pa chiopsezo kwambiri ndi wotanya milandu, chifukwa mkati mwa kafukufukumo anzanu amene mukupanga nawo kafukufuku ena ayo apasidwa kalenso ndalama, ndipo inu mukamachita contribute ngati chair komanso one as a Malawian, because wotanya milandu ija ndi chair komanso iyeso aliso ndi opinion yache azikususa ni mkatikati momo, ndipo ikaenda kafukufuku nguja akaenda izafikapo nthawi anthu ena azachita resign mkatikati momo kunena kuti they are not happy in the manner wotanya milandu is handling kafukufuku ameneyi wa ndege ya Chilima. Izitu ndi profese, ngati mwina prophet mbewe sana kuuzeni mwina masiku oti aone vumbuluso sinafike, koma ine vumbuluso limene landionesa Mulungu ndi limeneli kunena kuti kafukufuku ameneyi saenda bwino chifukwa anthu ambiri akulandira ndalama. Kafukufuku ameneyi ena azachita resign mkatikati, kafukufuku ameneyi azamuchita discredit. Ndidanenapo mbuyomu koma popeza zimaoneka ngati ndine wamisala kunena kuti inu kafukufukuyu tatengeni anthu a neutral mwayike mmenemu, chifukwa
kubwerako anthu ena azanena kuti ndi witch hunting, mukanatenga anthu a neutral ma professionals apange kafukufuku ameneyi, koma ine munanyalanyaza ndikutenga anthu andale ndikuwayika amene mukuti azipanga kafukufuku. Zosatira zake ndizi, kafukufuku amene wachilimayi ngati sitisamala azakhala mazi, water in the ocean, chifukwa zenizenizo olo zitatuluka azazichita discredit, ndipo panopa kwatuluka mamiliyoni, ndipo mwaone ena achibale aiwo azakana even kuti ngati kuzafike size yokafukula mitembo ija, achibale ena azakana, ndiponso ena akukana ndi kale chifukwa alandira ndalama, ndipo mboni zina zibwera kumene koko koma milomo yawo itapakidwa kale mafuta. Kuno ndi ku Malawi tu kumayambika zinthu mwamphamvu, koma kumene zimathera sikumaziwika. Samalani kwambiri aboma, samalani apolisi, samalani iniyo acheya, samalani nonse a komiti. Si wonse amene mwayandikana nawo ali anzanu akupanga zakafukufuku, enawo akungobwera kuti angokwanirisa, komanso mkatikati mwa ulendo azachita resign. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.